Ucayali, Arequipa, La Libertad. Faltachkasqa kaypi kay. Ah, La Libertad pi, kachkasqam, kachkas, kachkasqam. Ah, chaypim karqa graves violación de derechos humanos nisqan. Chaypi chay protestaqkunata balearqaku, wañuchirqaku, uchku wasiman apaykarirqaku. Wakin hinallataq tiyarayakuchkankupas. Ah, ahí están. Ayacucho se formaliza investigación a 27 miembros del ejército peruano. Allakuykunqa wawqichallay panchallay ñuqa nichkarqanchik anki manaña qallarinqachu kay gobiernopi huknin gobiernopi qallakuykunqa nirqani manaraqpas gobierno tukuchkaptin ña qallakuykunña chay investigaciones. 27 miembros del ejército peruano, paykunas involucradas kachkanku riki kay 15 y 16 diciembre en 2022 nisqan watapi kay Huamangapi kay aeropuerto Coronel del FAP Albert Alfredo Mendívil Duarte chaypi chay wañuchikuy kasqanmanta. Chaypi 55 afectados kirisqakuna, wañusqakuna, wawqillaykuna, pallaykuna. Chaypi kachkan acusasqa Jesús Vera y Penza, comandante general segunda brigada infantería militar de Ayacucho, Jimmy Alex Bengoa Bellota, teniente coronel ejército peruano, Carlos Vega Pérez, coronel ejército peruano, y Antero Rosendo Mejía Escadajillo, jefe de la macrorregión policial de Ayacucho, entre otros. Chay wawqillaykuna pallaykuna. Chay wawqillaykuna pallaykuna investigasqa kachkanku chay wañuchikuqkuna. Chay fichaq kusisqaraqchik wañuchillarqaku rika kunanqa waqaymanmi yaykunqaku riki. Aunque kay Congreso y kay Ejecutivo antes mama Patricia Beroes lluqsirunña. Chay pacto nisqanta firmaykurqaku imapaq iskayninkumanta protegenakunankupaq. Uno cae, todos caen. Hinaptin ama hukninpas wichinanpaq, chaynapi mana imapas hayk'aqpas pasakunanpaq. Caso Puno. Chaypi kachkan investigación contra 24 miembros de la Policía Nacional Perú. Chaypi wañuchirqaku pikunata Salomón Valenzuela Chua y Sonia Aguilar Quispen Macusani, 18 de enero 2023. 19 miembros del ejército y la policía por muerte de 18 personas y lesiones de 108 en el aeropuerto Manco Cápac de Puno. Chaypi kachkantaq riki. Otro caso, a ver, investigación de 3 policías, kimsa policíakuna investigachkanku. Kay Avenida Independencia Juliaca nisqanpi chay baleasqankumanta. A ver, Cusco, Cuscotapas qhawachariykusun ya. Cuscopipas kachkan rika fiscalía rika qallaykuña iskay investigación iskay kachkan Cuscopi. Hukninmi riki 20 agente de la Policía Nacional chay protestaqkunata kay Avenida 28 de Julio nisqanpi kay 11 de enero 2023 chaypi riki balakunata gaskunata kacharispanku riki tukuyta ruwallarqaku 30 llaqta runakunata. Huknin investigacionñataq kachkan kay iskay policiakuna riki mana allinta rurarqaku chay protesta punchaw paykunata riqsirullarqaku. Apurímac, Apurímacpi iskay investigación kachkan Apurímacpipas iskay huknin riki 15 agente de la Policía Nacional del Perú paykuna riki chay 9 de febrero 2023 nisqan watapi kay kilómetro 270, 272 carretera Nazca Cusco nisqanpi chay protestaqkunata riki baleaparqaku kay distrito de Cotacusi, provincia Aymaraes. Hukninñataq suqta policiakunata y chaypiñataq riki suqta runakunataq sasachakuyman churasqa karqa. Entonces kay wakillanta yachaykunchik, wakillanta yachaykunchik. Faltachkanraq aka Cusco, por ejemplo, faltachkanraq La Libertad, Selva Central, kachkanraq, faltachkanraq chaykunamanta rimarinapaq. Pero cada suficiente entiendenanchik wawqillaykuna palaykuna kay willakuyman hina ña qallaykunña 18 investigaciones preparatorias, ña qallaykunña. y chaynallataq riki kachkantaq 154 miembros de la Policía Ejército acusasqa. Hinalla kay juicio purin hinatinqa paykuna uchku wasiman apaykusqa kanqaku. Kay mama Boluarte limpiakuchkan rika, oh, incluso Adrianzen, kay ministro de, o primer ministro rika, pay riki nichkan manam Boluarteqa riki yachanchu, mana nuncam ejércitomanqa riqchu, ni sarurqapaschu, manami payqa ex soldadochu, mana riqsinchu. Tinmi riki payqa hukta mandakurqa, hinatinñataq ejércitonñataq riki pantaruspa tikranpata ruwas wañurachin. Manam huchayuqchu Boluarteqa nispa defendiypaq defendillachkan wawqillaykuna pallaykuna. Pero ichaqa, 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 kaqaya kay mama Boluarte wawqillaykuna pallaykuna premiota qusqa chay wañuchiqkunaman cartataraq mandasqapas. Felicitaciones, señores miembros del ejército, señores miembros de la policía, por haber puesto orden, nisparqa. Pero en realidad mana ordenchu karqa, sino imam bala kachari llaqta runa wañuchi. Chay wañuchisqanmanta premiasqaraq kay gobierno, wawqichallay panichallay. Y ña kachkanña documento oficial chaymanta. Ya existe un documento oficial de la premiación de los altos mandos militares. Y chay, chay comandokuna, chay kasuchakuspan, chay comandokuna riki, llaqta runata balearqaku y chaymanta kachkanña documento, chay carta We live in a felicitación. world filled with media Carta streams. felicitación So nisqan qusqanta rikurachimunku wawqichallay panichallay. Aquí está, chay denunciata churakuchkanku pim. Astawanqa churakuchkan los asesinados, o sea, familiares de víctimas asesinados de Juliaca, paykuna wawqichallay panichallay. Uyarisunchik. Información, por favor, yo les voy a pedir a todos ustedes que compartan esta transmisión porque ya han salido, bueno, acaba de salir justamente un documento revelador donde felicitan pues al ejército peruano por las masacres que hubo en Puno. Aquí justamente les voy a mostrar, amigo, este documento que está aquí, donde pues Ahí está el diario El documento. Foco ya lo ha sacado, pero nos hemos comunicado con Raúl San Millán, que es el presidente de la Asociación de Mártires, que vamos a Ahí está comentarlo el más luego, pero documento. vamos a leer este documento. ¿Qué es lo que dicen, amigos? Esto es de Hasta sutin revelador, sutinraq kay uram porque kachkan de ser así, felicitasqan. pues compromete bastante al ejército peruano. Y dice lo siguiente, amigo, vamos a leer lo que dice aquí. Dice, a ver, dice, felicitación, visto el acta de evaluación número 025, tercero D de la cuarta brigada del rayita super tal, dice, de 2000, bien, del 26 de junio del 2023, presentado por la Comisión de Evaluación de Recompensas de la Cuarta Brigada de Montaña Puno, mediante la cual resalta la participación del personal militar por su excelencia, profesionalismo, dedicación, gran espíritu de trabajo, responsabilidad y amplia iniciativa al conformar el puesto de comando avanzado de la Brigada Cuarta Componente Terrestre y realizar el planeamiento, supervisión, conducción y control de las acciones militares de la SZSNS número 4 Puno. Y dice abajo, amigos, a ver, atentos acá, dice felicitar, considerando que el personal militar han desarrollado una destacada labor por puesta de manifiesto al haber realizado un trabajo eficiente.